jasemet pini Hamren APHLC Hamren Town Committee mate Hamren Town ahin pensi patik piponlo. Pini ladak nelitum nanglitum aphan pherangke abitung ladak KAT News pen chenglok, Karbi Anglong Live, Karbi Longri Abirta, Karbi Today, News Fast lapen ke KH Live. Lasi nangtum aphan apor ateng pen nangkehang nangpele thek apot ning aklong pensi nangtum aphan denglo. Lapen ke ladak nelitum chetong rapet Socheng constituency President Teron Sangho kehai lapen ke Timung Sangho Hamren Town a-Secretary, 20 nong ST LAC Bayar Kathar Sangho kehai, pen Malo, Amlong polling station along secretary hai, lapen ke ladak Socheng constituency along recording secretary lapen Socheng youth president. Chekadove pini jasemet tongsekot pen pherangke amei kephan nangkok alamthe abang. Pini ilitum theklonglo Karbi Anglong along all political party phli do, non kevangji MP election apharman kachesong. Lasi la party phli party pho angbong kachedan jasemet ladak APHLC lapen ke BJP si dak contest ji, lake jat Karbi Anglong arat jat ningje seta party ni si contest ko dak ke. Lasi klardak alam lo labang ke. Laso angbong pen pini jasemet ASDC party atum APHLC aphan pi apotsi nangtong varet ma, regional party hian pi apotsi nangtong varet ma, laso aphuthak abang jasemet pini tame Diphu pirthe along, Diphu Govt Boy a-field along same pini mega rally APHLC party ahin pen. Pini Karbi Anglong adang aphan Central Committee pen poisa seke isi pele longle sitame pini hadak lakh lakh amonit chetong. Lapen anparta kalilang, ilitum Karbi Anglong lapen Dima Hasao adang along ta jasemet non abatai ningkan 24 national politics, national government kevang pen pini Karbi Anglong along lasonsi nangmanlo, Karbi akhei pen tribal akhei jasemet keduk angthek abang pini klangdaklo. Lasi pini thur nangkok APHLC party ahin pen jasemet rat chitu nangkok alamthe abang lalo. Lasi alanglitum ASDC party atum abang nangkipu abang ke re-election alam kedamtang 2022 a-election jutdet pen alangtum election jutdet pen hithi rui rui ni aphi pen alangtum re-election aphuthak aprosa ta pini arni chunchelang pusi pulo. Sitame lake re-election alam abang ke lake dovekji lapen ako a-case tame haibomlang lapen ako a-case thurle pulo, non election jutdetlo te thurji lapen ke lake dokokji, dokokvekpo pu abang si nelitum ahin pen ke ning thelo lapen ako rat aphan kethan ta bali a-document kadokave ta dothei. La isi lo, hini abang ke APHLC a-party aphan Meghalaya along ke hamantu ni arni pen APHLC atum ke hemprek kehang ta chedon undedet pusi alangtum pulo. Sitame labang ke pini nelitum ningje ponpe sitame labang ta prapjin pen lam voi ponji, sitame lahai ta kangchaptang dolo. Sitame pini jasemet ASDC party pen APHLC aphan kaita press conference, press release pi aling ta la APHLC aphan chokche hinu pusi nangpuver. Lasi labang ke methang methang chemathadet simi all political party atum sitame. Labang ke ilitum APHLC party pen hinu pute pini rat ta chitu today jasemet. Pini ASDC aphan ta theklonglo. Rat kachitu 1986 pen 1995 MOU kechetok 30 department ke rat thekronglo. Laso aphi pini rat ke thangta akesung dun ave, alangtum aphan rat chitubomlang. Sitame aphi abang party angbong chedongdai masi alangtum leader mungsi jibhak phun. Laso ajoine pini kaprek kaprek political party ladak vangjuilo, ruling vang nangkoklo, Congress lapen BJP. Non laso aphi abang ke Karbi Anglong arat mathalo the, thek muchet remuchet leader atum mathalo. Isi bak mesen political party parjapje pute itum akhei arnisi arni ke virdet tahai pu kamatha pen ajok pini itum a-APHLC ameiphu J I Kathar pen laso party aphan kapangtang Sixth Schedule aron ateng, kitab along ketok ateng pensi Karbi Anglong arat aphan than pachinilo, laso ateng pen pini la nangdeng nanglelo, ningkan throksi lo pini anke. Ningkan throksi running lo. Laso apotsi pini Karbi Anglong arat sitame matha nangpo je laso party abang ke aron alo atengsi kam keklem penak. Pen laso ateng pensi Karbi Anglong arat ta chitulo, lapen non anke Karbi Anglong arat pen Dima Hasao arat aphan ta choro nangji, ilitum seka isi hini vet seta pilongle pin pen pini Karbi Anglong lapen Dima Hasao tribal arat kachirung chirek pen pini election kachepatedun pen non batai haivekji pusi kadokave Karbi Anglong arat ta lamchak pilo. Lapen ke ASDC atum APHLC aphan la kaita lam abang narbokver, labang ke itum chinidaklo, athe latum BJP aphan sorsa hedet. Pi apotlo labang itum chini ingtungduk. BJP atum ko-an ma kam keklem Karbi Anglong do West Karbi Anglong along ASDC leader atum ta thekphronglo. Lasi dak abang ke netum APHLC party pen ke ruling long pule ke pulong ta kali, thang ta kali, Karbi Anglong arat apharman mane ingtangkring pen chesonglo, laso apotsi alangtum abang ke ning kelangno pen nangkipudun abang ke netum ning oipik. Lasi lason abang ke election apor ke Karbi Anglong arat aphan pamanghu hedet si meji pu abang si nelitum Hamren town ahin pen ke pachini ponlo. Lapen ke lasonsi kachesorsa ri pute nelitum ta thek. Seta thek seta kali, itum regional angbong ada Karbi akhei angbong pen regional party angbong kachesorsa baji ali ave. Pini theklonglo, Congress atum aphan sorsa noi, Congress ke angkur aphelong hat Delhi si do. Pen BJP aphan punoi, angkur aphelong hat Delhi si do. Halatum aphan punoi. Seta ilitum ke ladak Diphu ansi kadokave keme kechok alam ta daksi chingvailo. Rat ta thekphronglo. Lasi nelihin pen bare bare la lam kaningje aling ASDC aphan pute ASDC party atum la APHLC party aphan lam nangbokver abang ke chechak un-e. Athe pini social media along nangtum chetheklong, media tin ta Facebook do, YouTube do, YouTuber do. Lasi halahai along comment pen ta penang atum ke chechini tahai. Seta pini APHLC atum, APHLC party det si mobile ke-othek pu ta kali. Mane Karbi Anglong India mane world along ke anuttin along ta mobile hum hum ni ke durep pen mobile othek rep saide. Like comment ta pithek rep. Pi apotsi te pini kaprek kaprek party along comment juno bare pitilo. Alangtum pulo APHLC workers atum aphan chipupe, APHLC atum lam jume lam juno ketok. Nelitum ta puthekthe labang ke. Social media along ke APHLC amonit pu ta puthekthe, ASDC amonit ta puthekthe, BJP amonit pu ta puthekthe labang ke. Lahai ke rat aphan kapamanghulo lapen party leader keklem rongso rongpo along leader soman aphan kapamanghulo pusi nelitum kejonglo. Athe ladak ke pini Karbi Anglong along helo kapaphinei, ka tribal akhei helo kapaphinei pu pen Karbi akhei ta isi akhei iso khei kangthim angbong kapaphineilo pusi. Pini la-an akhei kapaphi sitame, komat a-leader si lam kani kemesen ma, komat a-leader si lam kani ahokpet ma pu abang ke pini ha rongso rongpo a-leader soman ingcham thek-etlo. Lapusi pini nanglitum a-comment juno dak nangtum chinine, nangtum a-comment jumesen dak chinine, lake kelang atum si chinilo, pen kangkrung atum si chinilo pusi. Nelihin pen pini laso media ahin pen pachinilo, lapen ako ilitum along non kevangji MP election apharman ilitum town a-secretary ta ningje ponji, lasi alangli pen le ardi dojit alam ningje pon, pat ningje ponthu nanglihin pen lamsi ningje pon. Dima Hasao along kedo tribal akhei aphan kejutsi kachiningrilo, lasi jirpo jirpi kachesong anokbe nokbepi atum aphan an setame itum tribal akhei aphan jasemet la non abatai APHLC party ahin pen symbol abang itum aphan nanglarthak do, lasi laso symbol abang bohul hepin pen itum la number 5 angdengsi kedo, neli methang mata election agent klemdun voilo, lasi number 5 alongsi kisi arjan doji, serial number isi, hini, kethom, phli, pho angdengsi do, lasi haladak itum a-candidate, party a-candidate amen J I Kathar ta dopo, lapen kisi arjan ladak dopo, lasi laso number 5 along ber peme pen minute isi apor nangtum la ador kesonai a-vote labangso party aphan number pho angdeng kisi arjan aphan vote pi pamera, ilitum akhei rengdok rengni, ilitum asi angtong Delhi Parliament along hadak lamthe kapejai dunji aphan, Karbi Anglong arat kejok longji aphan kejutsi nangtum aphan choningri abangke la kisi arjan bervekpo pusi kadokave aphan ta ningthesi neli lamthe ingtonkok. Kardom. Media akorte atum lapen APHLC asongja dak chetong rapet atum ove atum. ASDC ameiphu Chandrakanta Terang arnisi press conference along APHLC aphan ajahak alam nangkeboktap neli pusi neli pudamji, athe APHLC atum akemang abangke Sixth Schedule puta ningjedet lapen Autonomous State puta ningjedet, lake rat aphan kepamanghu pusi ASDC ameiphu Chandrakanta Terang ningje. Seta ASDC atum aphan alanglitum methang a-party aphan chelang damtha. ASDC a-party atum amen kachelar apatai dopiklo, ASDC pu pen chenglok, SSDP pu ta do, SSDC pu ta do. Lasi laso ASDC atum ta party amen kachelar aphong dopiklo, lapen a-symbol kachelar ta aphong dopiklo. Lasi amethang a-party atum jongsi a-symbol ta patai ko-an le chelar-etlo, amen ta chelar-etlo pulote, pini APHLC aphan symbol kelar alam pen, ako hala Sixth Schedule akemang lapen Autonomous State akemang pen rat aphan kapamanghu pu alam alangli kaningje, lake alangli si kamanghulo. Lasi ASDC atum rat aphan kethan, CPIML ke Karbi Anglong aphan mesen a-party. Seta aphi ASDC atum thotsi chipulo, CPIML ke rat hotur, Karbi Anglong hotur puta chiputhu. Lason thakthaksi ASDC a-party, ASDC amen pen election hai pen BJP along, Congress along dun-et a-leader ta dopiklo. Lasi ASDC atum ke ahokpet ke rat aphan hemprek akam keklempi, kapechunpi vekji lason kamatha kali. Pini latum abangke, laso party abangke ICU along kedo a-patient asonlo latum abangke. BJP atum a-oxygen pensi pini ASDC atum asap anta chethe kevang-i chot. Lasi ASDC aphan vote kepilo pulo tangte BJP aphan ke vote kepi atenglo. Lasi Karbi Anglong arat do-an tame, tribal arat do-an tame, ilitum ahokpet akemang kapechunji abang aphan ke APHLC aphan le nangcherapdunlo pulo tangte itum akemang abangke lake plengvekji. Lapen adunthu abangke APHLC atum akemang ke Sixth Schedule lapu anchot kali. Constitutional right, Constitution along ketok tribal a-right an abangke chelong-et nangji, labangsi APHLC atum kaita rat aphan kethan. Lasi hala Sixth Schedule alamsi kaita kethan kape-ong apotsi, hala Sixth Schedule a-right helo tribal a-right kapangchengsi apotsi halaso alam abangsi Sar J I Kathar kaita kethan chepaduk, kethan paphrang. Seta APHLC atum ke Sixth Schedule ajakong an tame, ulama 244A Autonomous State nangne pule kepudam kali. Constitution along 244A ta constitutional right lo. Sixth Schedule along kedo-an tribal a-right ta lasi constitutional right lo. Lasi APHLC pen akemang abangke Karbi Anglong ke lake tribal ahavar, tribal adet lo pu Sixth Schedule ateng pen nangkehok atengsi itum dak tribal atum ansi trading license longchot nangpo, lapen land patta longchot nangpo, sakori longchot nangpo, government a-facility ta longchot nangpo. Non la BJP, Congress lapen ASDC atum abangke keche abe kedun, keche aphan ane kapethe apotsi latum MP le hai, MLA le hai seta, ba council charilo seta, tribal aphan ke pini anta rai thekthedetlo, lapen Autonomous State alam ta ningje haihedetlo. APHLC atum ke constitutional right along kedo-an 244A pen Sixth Schedule along ketok lapen Article 21 along la ilitum a-right ason ason ketokpon, hala hen tame APHLC atum abangke rat apharman lapen tribal apharman ke kenangji an tame kaita chesongpon thipji lapen la tribal atum an jongsi isivet dolo pulote non labangso MP election abang ta haivekji pusi ilitum ning thedam lapen non pini arni thekdam longlo. Tribal atum ning isi kedo, tribal atum kachingrum pen ajok ASDC atum abang ta aning nangkarongdunji mate nangphere thurong. Athe latum ke keche abe kedun a-party pen lake ASDC atum ta, Congress, BJP atum asonthot lasi la Congress, BJP, ASDC la keche abe kedun a-party an aphan abangke non labangso election pen itum vote kejok pen tribal arat atum, latum aphan Karbi Anglong pen kaperem lapen itum methang adim kacherai aphan labangso election pensi itum tribal atum aning isi pen arjapon thip nangpo pusi neli kadokave Karbi Anglong arat aphan ta labangso media athengno pen neli choningri ponlo.